Horas, majaha buku nabadia Bibel, sian 5 Musa bidu 4. Nuaing pe ali Israel, say tangihon ma atura dot uhum akana hupodaho tuhamu si baheno muna, asa mangulu hamu, jala masuk kamu tutano si teano munai. Na nilehon ni Jahoba debata ni opumuna itu hamu. Dang jadi abaw muna tuhata naung hutonahoni tuhamu, jala dang jadi orwam muna siani, ikon raduta muna do akatona ni Jahoba debata munai, naung hutonahoni tuhamu. Nung mata muna sa diri marnida, na binahen ni Jahoba tu balpeor, ay manangise na mangihuton tu balpeor, nung diredepon Jahoba debatamu ibana sian tonga-tongamu. Alay anggohamu aka na masihohot tu Jahoba, debatamu nai mangulu do sa luhut na sa darion, idama nung hupodahot tuhamu aka aturan, dohot uhum songon na tinunahon ni Jahoba debataku tu au. Asa bahenom muna songoni, ditano si masukam munai bahen partaliam muna. Atong radoti jala ulahon hamuma akay, ay ido gabi hapis taramuna dohot hapat tasom muna, diadupan ni akka bangso, iadung dibigyan na sida, sa luhut akka aturan on, gabi dohon na sida ma, bangso na pistar sahali, jana napattas maroha do bangso na bulunon. Ay tung bangso na bulod dia ma songoni jonok tu akka debata songon Jahoba debatat tay, manang pigahali pe hita pa jow ibana. Ay tung di bangso na bulod dia ma adong aturan, dohot uhum na tigor, songon sadok patikon, nahulehon, di ado pamuna sa darion. Atong ramoti madirim, jala parhamaol sitututod dim, asa unang lupa roham di jamita aka naung ni ida ni matam. Asa unang talu siya roham sa lilingko mangolu. Jala ikon pabotohonom mudo akai, tu aka anak mudo tu aka pahopum. Diari uju na jongjong ho diadupan ni Jahoba di Batam, di Horeb uju na nino di Jahoba tu ho, paluhut ma bangsoi diau, asa ahu patu begihon tu nasida hataku, aka si parati-ate honon nasida, asa marhabiaran nasida mida au, saliling mangulu nasida di tanoon, asa diajarhon huhut tu aka anakon nasida, jadi Roma hamu jumonok laos jongjong di bona ni duluk jala duluki marsi gorgor di bagasan api, sahat rodi parsitongan ni langit, masa huhut di si parhabot ni obun dohot hahulumon maripot-ipot. Dungi Roma hata ni Jahoba tu hamu sian tonga-tonga ni api, dibigi hamudo nian anggo suara ni hata, alay dangadong di ida hamu anggo rupa, holan suara ido, dungi diberitahon ibana ma tu hamu padan binahenna, naong tinonahon na tu hamu ulahonom muna, ima hata na sapului, laos di surat toddoi tu 2 lei batu, jala ahu didokon Jahoba ujui, mangajar hot tu hamu akka aturan dohot patik, aka si baheno muna ditano si topotom muna, tari partu si bahen partaliom muna. Atong takka si tutuma ramuti hamu rohamuna, ay dang diida hamu agia aha rupa, diari uju Jahoba maddo hatana tu hamu di atas Horeb sian tonga-tonga ni api.
Jowo kumasadarion langit dohot tano, gabe sitidangi mangalo hamu asa gira situtu hamu mago siya tano, nanaing suluhomuna nuaing bahen pertaliamu, dung ditaripari hamu Jordani, dang tagamun sadia lilik hamu maringa disi, ay ikon redep situtu hamu. Jadi merserak mahamu di tonga-tongani akka bangso bahenon ni Jehovah. Gabi oti ma bilangan ni jolma tinggal sian hamu di tonga-tongani akka bangso parbegu. Haabolongan munai tinogihon ni Jehovah. Jadi oluamuna ma di si akka debatasi leban jadi-jadian ni tangan ni jolma. Hau tahe doho batu akan asomarnida manang marbinege manang mangan mangang gope. Alai ia dilului hamu olat ni Jehovah de batamu. Sai jupang hodo ibana. Molotung dilului hamu ibana sian nasa rohamu. Dohot sian nasa ate-atemu. Ia dung targogot ho jala manginona tu hoz. Sudi akka hataon, mulak maroham di ujung ni akka ari tu Jehovah de batam. Jala tangi hono muswarana, ay de batana marasi roha do Jehovah de batamu, dang tagamon tadi konon na ho manang agon na ho jala, dang tagamon halupa honon na pada naong binahen na itu, akka opum pola maruari ibana tu nasida. Ua uso-uso maho di akka ari na robi akka na jumulo siyan ho olat ni ari uju de bata mano pajolma di atas tanoon. Siyan ujung ni langit na sada tu ujung ni langit na asing. Manang dung masa hata songoni balga manang tarbigi na tudos tusi. Manang dungadong sada bangso na ubigi suara ni de bata makatay siya tonga-tonga ni api. Songon naong binahen inian, hape tong do mangulu. Manang dung madebata marsakap, naing mabuat di ibana sada bangso siya tonga-tonga ni bangso na asing, marhite siyan pangujunan, akatada akahalongangan, dohot marhite-hite hamusuon huhut marhite-hite tangan nagugu, dohot botohon na tol-tol, dohot marhite siyan songgot-songgot akka na bulon. Hobar tu saluhut naong binahen ni Jehovah. Debata muna itu hamu di Mesir, dia dopa muna. Nung atong takas di patuduhon anggo tuho. Tamado boto omu Jehovah do debata. Jala dukon ni ibana dangadong. Nung pola di patubigihon tuho suarana siyan banua gijang naing mangajari ho. Jala di pataridaho tuho apina na sa ibalga di atas tanoon. Hatana pe nung pola di bigiho siyan tonga-tonga ni api. Ala naong hinaholongan nai akka opumu. Gabi dipilit mapinoparna dung salpu na sida. Jala ditogihon ibana ho ruar siyan misir marhite-hite. Siyan bohina marhite siyan guguna na gudangi. Asa pabalion na siyan patalian na bangso aka na ubulon jala na gumogo siyan ho di adopamu. Asa mabuon ho tutano na sidei nanaing lehonon na tuho bahen partaliamu. Songon na adar sa darion. Atong ikobotomu sa darion jala takas para ate-ate honomu. Marha tutuhod Jehovah do debata di langit na digijang doho di tano na di torwon. Jala dukon ni ibana dangadong be. Di bahini ikon ramotamu aka aturan na dohot tonana aka na hutonahoni tuho sa darion. Asa marhasonanga ko dohot aka anakmu. Dung salpu ho jala asalilik ko mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam tuho. Salilik ko mangulu. Dungi di papulik si Musa ma tuluhuta di bariba ni Jorda tukkan habisaran. Asa terbahen na maporus tu si akka si bunu jolma. Naung mabunu dongan na so tinutun na.
Jala dada di hosom ibana hian nasian nasay laon. Asa mapurus ibana tu sada luat akahutai asalaos mangulu hosana ima bejer di halongangan di tano na hornop di tonga-tonga ni halak Ruben tolu mise ramot tu Gilead di tonga-tonga ni halak Gad tole muse halak Golan di Basam di tonga-tonga ni halak Manase. Jala odo pati naung niaturhon ni si Musa di hadapan ni halak Israel. Odo aka panidangion dohot aka aturan, dohot uhum aka naung pinatolhas ni si Musa tu halak Israel, dung ruar nasida sian Misir. Di bariba ni Jordan di rura tongdong ni Batpeor, di tano ni si Sihon raja ni halak Amori, namaringan di Hesbon, naung tinaluhon ni si Musa dohot halak Israel, dung ruar nasida sian Misir. Laos di suluk nasida tanona rap dohot tano ni si Ok raja sian Basan, duasa tahe raja ni hala Amori na di bariba ni Jordan tukan habis saran. Ola ni Arur na martopihon sungai Arnon jala sahat rodi dolok Sirion. Tole muse sado adara di bariba ni Jordan tukan habis saran sahat rodi laut na diadaran di bona ni dolok Pisga. Botima mau liate.